Abamenyi b'ekinyoro kia ibu cha Sironga ime ye wodi ya Bugichora nigo babo kimambia rero na gukuri kiwe kagereko be kyoborogi magiga yo musayo mu iboigo obebeire gakweroberia herigo Swase University ya Laikipia umutinyo igani gatari go botukubokera rero asato kakareri mansu na boigo omogoyu asense moya majekiro na boigo abarandi nigo baikikire burore korekyo asibagikire burore korekyo na kobori bari bagwikira n'ibikora bune biga gunchereria na kumurira Nyasaye. Ndamaliye kanchasi mumanyi koro kunande mutaruki kansironga. Botuko bwa rero nari naika kinsa gichai kirange sa sita botuko iga. Mwana yo genda nganso tukagenda siko tachikuirana. Naso gete njabono kanyo nyine na ire kinsa kumbe na tegerete. Ogo chiko bwati omwana we akanyara taiya sakura. Tugaikanga sasa akanyara omwana oyo yamisete nyumba. Agake patrol igagara ndi agajeki necho agenda kero kende mna marwira akira mwakere nje. Akanyara taiya. Uchi basoka uje para na nyorinde ba marentire ba muleke gari kwa mulenya litari. Ato karo sete sana. Tari bokwana. Lakini akero kumurigirerio so bongo bana bagutaka kuigwa lakini bagukwana igabare taikuirane nechi nguru bono nabo kumo support lumana gutara chama lieta na William Mutaroki Charles Nendu ya nencha kubwati na intwe tuakumisana chinse cyanga saa 7 na 17 iga yakare twanyora abantu baja kire gokura ninki na yana oweni orure nyomba ntumate sagenda tuachaga ko magana ninki kiaba twachikobori na goseire gose nabore tugwiswari rinde riragerage chiwasoka igo na yaya ande owele no mwana omwororo tabwati magana ande nanje samuri tanguru kwa musumbo gifta nechiyonya nyuki mwanjito monene nanje ona iguringaneri krono na bukirbono mambia nari nkari kunga umwana boyo Minto Charles igatari tugotuko Nyasaye n'umugeno na tata no gukora makumi n'ibikone nkurusi bwaratare na ndakuone Bishop Abuga Jared ndo mwana wa Abuga borieko nanjege nteke botukona twangega actually senjo gufuatilia mwana nda makamunaye twangata ngondo bwatege nteka kamune chinga kichiarire kanisa jechoye tyabantu bande kanisa omani Nyasaye batika mwana yoboro alisi orango bwana ni segaiga kaki abakungu ba Minto kuroboro gyobo waetiru amangana yankara alenge nande otwali konya gukorukale nande bono gachire pakaiga gakiti goboro chikanisa nchirorora abarali ba Minto chikanisa chiachire chikambi abantu ba Minto gende kanisa toleka chenchie mimanya boke tinga amatukoma eri achire na amatuka yega yo maerio pa orokire batago tigobaro giboisane Nkibago chandira cyari si omwana oyo igore ngo yo momo mayimaga nonyene kare twikanya getari bagotoboringa Kisironga abuo kambinchi yo abantu bagotoleka igo tukumetinge kenyore keneke ebirecha byare ngona ande byachire bono